E prome bista cu nos a haya ta cu e compania ta perdiendo hopi placa. A pesar cu di tin reserva, compania ta perdiendo placa y cu e bista pa bin bek na normal lo ta no pa e aña aki ni pa otro aña. E speransa si ta cu lo por crece mas lihé cu ta normal, manera nos sa Triple A ta den un proyecto hopi grandi, caminda hopi placa wordo fiá pa e proyecto ey di Gateway 2030 y den e combersacionnan manera tur otro compania na Aruba a cuminsa papia di tuma medida di corta gasto y como sindicato di biaha nos ta bisa nan, nos ta manda nan bek pa bisa pa haci tur nan con ta bisa ehercicionan otro cu e trahador ta ultimo bo tin cu mishi cune. Como sindicato nos no ta eynan pa perhudica e trahador, sino ta pa yuda e trahador, pa salba e trahador y pa mantene pa e trahador tin un calidad di bida, e y su famia tin un calidad di bida. Y p'esey nos a tin varios discusion, compania tabata di bin cu fasenan uno, dos, tres, mescos cu otro companianan, pa Corta den e beneficionan y despues na final si yega asina leu lo mester corta mas fuerte. Nos ta tin hopi problema den tur e discusionnan cu aeropuerto y cu na ningun momento nos a bay di acuerdo cu e beneficionan. Sigur na momento cu bo ta traha beneficionan cu bo tin basa riba bo trabou. Hamas y nunca nos por laga bo traha y sin sin beneficia di e motibo cu bo ta traha. Pero tur esaki a a keda wanta na momento cu e compania a dicidi di bini cu pakete boluntario y nan nos a cuminsa discuti. E discusion ta ta hopi intenso, hopi largo. I den e mes momento nos a hasi esfuerso pa ta percura pa haya sindicato otro na mesa, esei nos no a logra. Lamentablemente nos no a logra esei, pero hunto cu compañero Figaroa cu tin hopi aña experiencia como abogado di sindicato den e parti aki, por bisa a dirigi e parti negociacion ariba e E kiko lo mester pasa? A nos ta kere no ta sin mas bo ta bai pa un plan di reorganisashon, pero esei a keda demostrá ku kasi ta imposibel pa no bin ku un plan di reorganisashon. Tin hopi trahador ta bisa bo mi ta kla pa bai ku loke tin riba mesa, otro ta bisa bo mi no ta bai pasobra Ta kon mi ta bai, kiko mi ta bai hasi ora e plaka kaba, kiko ta bai para di mi? I otro ta bisa, si mi haña un bon sèn mi ta bai. Ke men e situashon ta varia.